Nga pagariakin ko Islam na pagodas din paman ang kaya Ramadan na sulamba ko sa polo agawian. Sislan naman na solay latol kadir na inotano di pa makoti o bakalo-kalo na tarima no kat ng tanong. So pang nintatanogo ay amala nagiyang kaya kia puwa sa tanong. Kapridilay man kapagod aso bola na Ramadan iyang kaya lamban na tumoa di so pirarago na din ka di kasambayan. Kagialam ba sa polo gawin na takip ko tatarimaan so pang ni pagari ko. Makabapir tano pamay ka makatuwaso lawas ko dat na bagay. Mangitano sarila ko kadnan tano pakadakilin tano so istik faratano sa masjido di na sisawalay. Mataan kasukad ng tanong na malay gagaw gumakalimoon pagari ko di akatano siko kakapasad ang kaya bola na Ramadan. Kapridilay man kapagod aso bola na Ramadan iyang kaya lamban na tumoa di so pirarago natin ka di kasambayan. Kagialam ba sa polo gawin na takip ko tatarimaan so pang ni pagari ko. Palap na makabagir tanong ba may ka makatuwaso lawas ko dat na bagay. Kapridilay man kapagod aso bola na Ramadan iyang kaya lamban na tumoa di so pirarago na din ka di kasambayan.